I le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Paia, ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu ai i lau tapuaiga aemaise foi o lau sila maimoa, le paia o oe Samoa potopoto, a, aua lava le ta polokalame e faifaipea o motugaafa faatamapaua ae le polago. Ioe. Nei ua tatou i ai i le faaiuga o lenei vaiaso Samoa e, aso 14 lenei, ia, o le uluai masina o lenei tausaga 2023, a, ioe, le faatauaa o Papalii Samoa e, ia, ua mapu i maota ma laoa le faatamasoaliiga aemaise o tiute ma faiva ma galuega sa fitaituga i ai le paia o Samoa potopoto ua le gata i lo ta tofi mai le Atua o Sapaota, lo ta atunuu e pele ia te oe, pele ia Papalii, a, ae o so o se tafa o le kelope o lele o lo o saili malo ai o tatou tagata. Faamalo le galulue, faamalo le tauatai, faamalo le saili malo i lo outou paia ma le mamalu o oe Samoa, ae a Papalii i le tamapaua ae le polago. Afifio maia, tala mai aao ma maliu mai le paia potopoto o oe Samoa, ia, aemaise o le faaiuga o lenei vaiaso sa ma le ta polokalame o motugaafa faatamapaua ae le polago. Ioe. Fai mai le autū o le lauga a Papalii e faauma ai galuega o lenei vaiaso sa Samoa aemaise o lau sila maimoa i le ta polokalame e faifaipea, e sili le usitai nai lo le gao ma pau o mamoe poa. Ioe. Hero PP o le itu e tu tetee. O le autū lena o le lauga faatamapaua ae le polago Samoa. Ia, ua lava foi lau sila maimoa ma lau tapuai faafogafoga i le toe polokalame o lenei vaiaso sa, ia aemaise o lo o tuusao atu pea i totonu o Aukilani i le nofoaga masani. Ia ua lava le sila maimoa ma lau tapuai faafogafoga Samoa i le ta polokalame i lea vaiaso ma lea vaiaso. O le a tele i ai se faamatalaga ma le aotelega o le motugaafa o le manatu o le tuumumusu e molitai atu ai le anofale o le lauga a Papalii ma motugaafa faatamapaua ae le polago e tusa ai ma le autū ua e faafofoga ma e silasila ane i ai, oe le paia o Samoa potopoto. Ua outou faafofoga ma ou faalogologo i le anoanoai o le tuualaga ma le tufono a le Taitai o le itu ua manatu ma ia faaupuina i lau tapuai faafogafoga Samoa e a, o le Hero PP o le itu o lo o latou agaia le faigamalo. E le o se atunuu, e le o se Vaega Faaupufai e tetee pe tu tetee i fuafuaga fai a le faigamalo. Le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le Vaega. Ae o le tuualaga a Tuilaepa i lau tapuai faafogafoga Samoa e, a, ua leai se tupe a le ta Malo, ua gau le ta Malo. E le itiiti, e anoanoai ma ua se taitaliga i ai ia le faafogafoga tapuai a Samoa. Ia lafoga soona fai, ia foi tuuaiga ogaoga a le susuga ia Tuilaepa e agai atu i le faigamalo filifilia na e totofi i Samoa. le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea ua latou taitaia. Ua kapeteniina foi e Lana Afioga i le Sao Faapito, Fiame Naomi Mataafa le uluai tausala o Samoa ua tofia ma filifilia e avea ma Palemia o le ta atunuu. A! Ua tuualaga Tuilaepa, ua leai ni tupe, ua gau le ta faigamalo. Ai lenei vaiaso sa Samoa ina ua momoli se finagalo o lana Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe lana Afioga ia Mulipola Anarosa i tulaga e pei ona i ai lana matafaioi o ia o le Minisita o Tupe o le ta atunuu o Samoa. A! Ua manino le tautinoga, ua manino le folasaga. I tulaga e pei ona i ai le tuualaga a Tuilaepa, a, ua saasaa le tausala. Ua momoli mai e lana Afioga i le Minisita o Tupe i lau tapuai faafogafoga Samoa, o le matuai tele o tupe a Samoa o lo o i ai. Ioe. Ae o le galuega fai a le Malo ua filifilia e Samoa, faapaia ma faamanuia e le Atua o Sapaota, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Manino lelei le tapuaiga a Samoa ina ua ū mai le tua o Tuilaepa ua toilalo popo, ua faiaina i le faiga filifiliga ona Ua liua le vai o Sina i lau tofa le faautautaga a oe Samoa. 1.2 piliona le aitalafu a Samoa. Lea ua le o toe talanoa i piliona, ua talanoa i miliona, ona o le galuega fai a le faigamalo filifilia aemaise o lana Afioga i le Minisita o Tupe Samoa, tau togitogi i aitalafu. Ioe. Se i tau togitogi le anoano o aitalafu ova ma le piliona lea sa faatinoina e le HRPP ma lo latou taitai le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ae ua manino le saasaaga i lana afioga i le Minisita o Tupe i le tausala ua au le ina i lau i lea foi tofiga maualuga Samoa o le ta Malo. A! O lo o lava ma totoe tupe a Samoa aua le atinaeina o lona Malo ma lo ta atunuu. O le a la se isi mea i tua atu? Aisea tatou te faapea ifo ai i outou finagalo ma lou loto, a, o le tuualaga a Tuilaepa e sao, leaga o le tamaloa sa tulai mai i le 23 tausaga e avea ma Palemia o le tatou, o le tamaloa e poto i tulaga tau seleni ma tupe, o loa, o lea la matafaioi. Ae ua tautino le Minisita o Tupe o le Malo o le aso lenei, le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Samoa, o lo o lava ma totoe, lava tapena le tamaoaiga o le ta atunuu ia i tulaga e pei ona i ai i le vaitau lenei, e patipatia ai, e momoli ai le agaga o le faamalo ma le faafetai o le ta polokalame Samoa i lana Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe o le ta atunuu, aemaise le Faigamalo i le taitaiga a lana Afioga i le Sao Faapito, Fiame Naomi Mataafa ma lona auvaa. A, e le i atoa se lua tausaga o le latou tulai mai, ae ua taga'i Samoa. Ua papa'i Samoa i tulaga o faamanuiaga, le faataunuuina o nisi o vaega o le anavatau sa o latou pepese ma tuualaga ai, a o lumanai le faiga filifiliga a Samoa i le aso 9 o Aperila le tausaga ua mavae atu a 2021. Viia laia o le Atua. Soia tatou te aapa tepa i tua, tagoau i le pola e motu i tua. Ae fai mai a le tala a le tusi ia Lota ma lona toalua, aua tou te tepa i tua. Mafua se fai se isi liu tupua masima. Ioe. Vaai a se isi i liu tupua masima. A o tulaga na Samoa e, ua lagona ia le ta polokalame le agaga o le faamalo, le agaga o le faafetai i le Afioga i le Minisita o Tupe o le ta atunuu, ina ua fofola le fala, saasaa ma faamanino tuuaiga e pei ona pese ai Tuilaepa i le tau faaleaga, le tumaualaloina o le galuega fai a le faigamalo filifilia ua tulai mai e tauave le sa o Samoa i le Paeaiga 17 lenei Samoa. A o tatou i ai i tulaga e pei ona manino ai auofala aemaise foi o lau tapuai faafogafoga i tulaga o le lelei o le limalimaina o le Tala o le Tupe o le ta atunuu Samoa. Ua e faafofoga ma ou faalogologo i le masaa atu o le tamaoaiga i le gasolosolo atu o le paia ma le mamalu o Samoa o lele o lo o saili malo i fafo mai o Samoa, asiasi i aiga, toe foi i aiga ina ua mavae atu tulaga e pei ona i ai le faamaioti, le Koviti-19 ma le anoanoai o tulaga na le mafai ai ona malaga atu le paia ma le mamalu o Samoa i lo ta atunuu Samoa. Ua manino i lau tapuai faafogafoga, aemaise o le taumulimuli a Papalii i le tamapaua ae le polago. Ia le lipoti i tulaga e pei ona tatala ai le avanoa tatou te toe malaga atu ai i lo tatou atunuu pele o Samoa, asiasi i le tapuaiga a nai tuaa ma matua ma o tatou aiga. Ina ua tatala ia Aukuso o lena tausaga na se i mavae atu nei, le toe malaga atu o le paia ma le mamalu o Samoa, aemaise foi o le lalolagi i so o se gagana ma so o se lanu. 51 vaalele sa taunuu ia Aukuso. Ioe, 51 vaalele na pauu i le uluai masina ina ua tatalaina faitotoa e toe malaga atu ai le paia o Samoa potopoto. Setema 2014, le eseesega o le siisiiga. Vaalele sa faapena ona malaga ma pauu i le malae vaalele faava o Malo o le ta atunuu i Faleolo. Oketopa 266, Novema 282, Tesema 432. A i ai lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa i tulaga i le masina na tatala ai seia oo mai ia Tesema o le tausaga na se i mavae atu nei ma le maualuga ma le sii pea i luga o tulaga o vaalele sa faapena ona malaga atu ai le paia ma le mamalu o Samoa seia asia lo ta atunuu, ae a turisi eseese o le lalolagi. O vaaiga na o tulaga e pei ona tautino ai lana Afioga i le Tamaitai Minisita o Tupe Samoa i tulaga o lo o i ai le tamaoaiga o le ta atunuu. E i ai se isi mea tatou te toe manaomia ia Tuilaepa e saga tuualaga ai pea i le tau faasese, e saga tuualaga ai pea i le tau faaleaga, ma saga tuualaga ai pea i lagona ma le faaupuina o ona manatu ma ona lagona. Tuilaepa. E le sese le alaga a le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Fai sau malologa. Faaaoga lalo o le ulu. Fai sau malologa. Tuu mai matou se i o matou galulue e tusa ma la matou tautinoga na fofola ia Samoa potopoto. A outou tuu maia le faatuatuaga i o matou tagata, o le a matou tautua mo matou galue. Lea ua pine. Lea ua pine tulaga e pei ona tuualaga ai le faigamalo ua tulai mai i le Paeaiga 17 Samoa. A o e tapuai faafogafoga. What a beautiful Samoa. What a beautiful Samoa. Ioe. O le Aso Faraile na se i mavae atu nei Samoa e aso 13 o le masina lenei e le fou i le Samoa sailiili ma le Samoa faamaumau. Le uiga o le Aso Faraile ma le numera 13. O isi latou te faapea mai o se aso pogisa, o se aso taufaavalea, o se aso moemitiga, o se aso o le a i ai mea e fepai ai ma tutupu ai. Ua salalau i le ea, fesootaiga faaneionapo, tulaga ina ua maea le faigalotu e faafoi ai le viiga i le Atua o Sapaota e le Matagaluega o Faamasinoga o le Tatou, na auai le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Aso 13 Aso Faraile e le o se aso faigofie, o se aso pogisa, o se aso a o e foliga mai pe a agapogi, tatalo le tagata kerisiano, ae a oo ina musumusuina le loto o le tiapolo, e le toe solomuli. Na pasasa ai alofilima mafolafola o se tinā e malaga atu i atunuu i fafo o Samoa, a, i fofoga o Tuilaepa. Aisea? Aisea ua toatamai ai lenei mafine? Aisea ua tiga ai le finagalo o lenei tinā i le susuga ia Tuilaepa? Talofa e. O le upu tautino Samoa e ma lau tapuai faafogafoga, pe luga lalo. Finagalo o taitai o le ta atunuu, finagalo o Tuilaepa, po o ai lava. Mau le toavae. Ia mau le toavae. Aua ne i o ia te oe ma au le ita faamoemoe. O lo o sisila fofoga o le lagi ia Tuilaepa ma ona lagona ma faamatalaga nana lafo ia te oe le Samoa aitaumalele. Faamasino o le Atua. O lo o manino tulaga na le gata na togi ai foi se tasi ia o tama fanau o le ta atunuu i Brisbane i Ausetalia le susuga ia Tuilaepa i le ulu puaa. Ae laki o le toeaina e lelei le alo. Ioe, e laki o le toeaina leaga e lelei tele le alo o lau, o lau toeaina o Papa Setui alii. Ae o lenei ua matuai taunuu i fanua lenei tina ma le ita faamoemoe, a, ma ia faalavaina ai le po malosi i foliga o Papa Setui. Talofa e ia Tuilaepa. O le fautuaga a le ta polokalame. O a lagona o Tuilaepa ua tiga ai outou finagalo ma lou loto o Samoa e faamasino le lagi. O lo o faafofoga le lagi i le tagata ma lana e fai. E le i faatonua oe, e le i musuina oe, ma papai i le ita faamoemoe. O le finagalo o Keriso Iesu ia te oe ma i o tatou maua le fealofaniga. Ae fai mai ia, a pō mai le isi itu o lou alafau, liliu i ai le isi itu o lou alafau. O le faafetai lena a le ta polokalame i le Susuga ia Tuilaepa. Leaga ua ia le manao e molia lea tinā ma le tulaga ua ia faaoo ai i ia uiga ia te ia. Ua faamagalo i ai Tuilaepa i lea tinā ona o tulaga ua ia faatino ai ia uiga le, le manaia, ioe, e le lelei. Tatou fiafia ma tatou faamagalo ia Tuilaepa ma le anoanoai o mea sa faapena ona lalau ai oe ma au. Le anoanoai o tulaga i le taitaiga a Tuilaepa e le i tali fiafia i ai le paia ma le mamalu o Samoa. Ua u mai le tua o Tuilaepa. Ua tali oe Samoa i tiga na. Ua faiaina le HRPP. Ua toilalopopo le HRPP. Ua o se vaa e leai se ama. HRPP i le tilotilo ma le matamata Papalii i le Tamapaua i le taimi lenei Samoa. Ua le gata o se vaega po o se vaa e leai se kapiteni. Ae ua le manino foi i le matamata ma le tilotilo, pe alu i luma, pe alu i tua, pe taamilomilo, pe alu i autafa, pe alu ifo i le isi itu, ia le tulaga o lo o i ai le vaa ma le auvaa o le HRPP. Ae fai mai lava le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le polaga i le taeao liugalua lenei o le ta mafutaga Samoa. E sili le usitai nai lo o le ga'o ma pa'u o mamoe. Aisea? Samoa ma lau tapua'i faafogafoga, i lena vaiaso na se i mavae atu nei, na faailoa ai e Tuilaepa i le ulua'i polokalame o lenei tausaga a Papa Stui ma le Au Tusitala. A. E sese le faaupuga o lo o tuuina atu iā i latou o le vaega latou te tetee i fuafuaga a le Malo, o le vaega o lo o latou agaia le faigamalo. O le manao lea o Tuilaepa. Samoa, e le fou. Ua e faafofoga ma ou faalogologo. A tatou talanoa i le miliona ma le 10 itumalo, amata mai ia Tuilaepa ma lona itumalo, ma le isi toaiva o le HRPP ma o latou itumalo, ua latou talepeina, ua latou faaaoga le tatauina le poloketi miliona e pei ona tapisa ai Tuilaepa ma le vaega Samoa e le taunuu, e leai se mea e tupu. Ioe. A o lea ua muamua lava o latou tufaina tulaga e pei ona tuuina ai ma faamamuluina mai e lana Afioga i le Minisita le faigamalo ua tulai mai ma lana poloketi le tai 200,000 e amatamea ai tulaga uma aua le lumanai o lea itumalo ma lea itumalo i le 51 itumalo o le tatou. O le uiga ia o se itu e agaia le Malo e pei ona manao ai Tuilaepa. O ni aga ia a se itu ua faapea mai o latou latou te agaia le faigamalo ma latou fautuaina le faigamalo. Tuu atu i ai lo latou tuumumusu ma o latou lima i le faigamalo aua se lumanai manuia o Samoa. Ae o lea ua solomua i le taitai o le HRPP, le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma lona itumalo ona amatamea i tulaga e pei ona latou tufatufaina ai ma faaaoga le tatauina ai ia le tupe na tuuina atu i ai e le ta faigamalo o Samoa. Ua tetee. O le anoanoai o tulaga e pei ona talanoa ai Papa Stui i le taumulimuli i le avatū ma le aumai Samoa e papali'i i le tamapaua ae le polago. A. E le o talanoa i se tulaga e tuu atu ai se fautuaga faa-Itu Agai e pei ona ia manao ai. E le o talanoa i se tulaga e na te agaia lelei ai ia le faigamalo ua filifilia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ae talanoa lava Tuilaepa i le tetee, tetee. E talanoa lava Tuilaepa i le tau faaleaga ma le tau faasese. E talanoa lava Tuilaepa ina ia toso mai le moe le faautautaga i le faigamalo ua filifilia a Samoa i le taitaiga i lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma lona auvaa Samoa i le mea e manao Tuilaepa e fai. Talofa e. Talofa e. Ae fai mai a le Laauli a le Malietoa, le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Afioga i le Alii Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, e sili le usitai. E sili le usitai nai lo le gao ma pau o mamoe ia sa outou alalagai ma outou faapea mai, ua taumamafa ma tausami ai le paia o Samoa potopoto. A lea le usitai. O le tuualaga a le Tamapoua ae le polago i le le usitai o i latou ma itumalo nei Samoa, o tupe a oe, tupe a Samoa. Vaai le Tulafono. Pe a le mafai ona toe faatutumu mai tupe a le atunuu, ua faaaoga le tatauina e nei itumalo e 10 e amata mai ia Lepa le itumalo o Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Samoa ma lau tapuai faafogafoga. Ua manino i lau tapuai ma le faalogologo o Papalii le finagalo tuusao o lana Afioga i le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva le Susuga i le Laauli a le Malietoa, e tali atu ai i le anoanoai o mea ua tulai mai ma tulaga o lo o tuualaga ai pea Tuilaepa ma e foliga mai o lo o ia faatonu ai taitai o le atunuu ua o tatou filifilia ma faapaia ma faamanuia e le Atua o Samoa. Ua tali manino le susuga i le Laauli a le Malietoa agai atu ia Tuilaepa ma i latou nei. Sole, malolo mai. Malolo mai. Ia. E foliga mai i le tilotilo a le Faigamalo i le tuualaga a Tuilaepa ma le ese lava o mea o lo o aumai ai le avatū ma le aumai, ae taamilo mai solo Papa Stui i ona lagona. O le a le mea lea ua tupu? Ua faamanino e le Laauli a le Malietoa le taimi na Palemia ai Tuilaepa le tofiga o tagata faigaluega a le tamalo. Na tulai mai ai le tamaloa mai Lepa e avea ma Palemia o Samoa, ae saofai mai lona atalii i tupe a le atunuu. Leai se Matagaluega taua a le ta atunuu Samoa e ma le ta faigamalo e le saofafai ai le fanau a Tuilaepa, o tausoga, o le au aiga o Tuilaepa, ia ma tagata o le itumalo o Tuilaepa. Ua a nei? Ua a le taimi lenei? O le a le mea ua tupu i le taimi lenei, Papa Sito? Lea ua tali le Malo. Lea ua faamanino e le Malo le anoanoai o mea sa faapena ona faia i le pule a le tagata e toatasi. Ua tali Tuilaepa i lana uluai polokalame Samoa i tulaga e pei ona i ai le fesootaiga faaneionapo aemaise lava o tupe maua mai le kaponi. Ua tautino Tuilaepa e leai se tupe a Samoa. E sese tulaga e pei ona i ai faamatalaga a le au faasalalau, le au tusitala i fafo mai o Samoa o lo o tuualaga i le mataupu lenei. Ae a le tali a le ta Malo e tauala mai i le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o lea ua i ai le sailiiliga ma le suesuega. O lo o ua i ai le sailiiliga ma le suesuega i miliona ma miliona. na maua mai i le kaponi. Ua faamanino foi e le susuga i le Laauli a le Malietoa Samoa, a, 45 miliona tane tulaga e pei ona i ai le kaponi aemaise o le ea okesene o lo o faapena ona manavaina e o tatou tagata mai le lanu lauava o laufanua o Samoa. Ae ua manino foi le faamalamalamaga a Tuilaepa, tupe maua i le kaponi pe afai na i ai ni mea faapea na tutupu. Na faatusatusa ai e le susuga ia Tuilaepa ma ia tautino, aumai le Malo o Iapani e fai ma faataitaiga. Afai ua tuuina mai e 10 miliona i le tausaga ae ova atu ia le tulaga o lo o i ai le ea leaga, le kaponi i tulaga e pei ona aumai ai e Malo Aufaatasi le faatulagaga Samoa. O lona uiga e totogi e Iapani se tupe ia Samoa pe afai e sao lea. O lona uiga e totogi e Saina nisi tupe ia Samoa pe afai o tulaga ia. Mafua i se a? E le itiiti, e faitau miliona ma miliona ma miliona le sala a le atunuu e latou te le mulimulitai i le faataotoga ma tulaga e pei ona mai e Malo le Taupulega. E le o se mea laitiiti la. E le sese la le pese lea ua pese ai le Laauli a le Malietoa. E na te faaluaina ai, faatoluina ai ma faasaoina ai le tuualaga o lo o alu atu i fafo mai o Samoa ia i latou ua i ai le taleni o le tuualaga faasalalau. O i latou ua i ai le taleni mai le Atua o Sapaota, e tuualaga ai i mea ua tutupu, sa tutupu, ma mea o le a folifoli mai o le a tutupu Samoa, ina ia nofo malamalama ai le faafogafoga tapuai a Samoa. Pei o le ta polokalame. Ioe. Pei o le tuualaga faatamapaua, ae le polago a Papalii lea e talanoa atu. Ua tuumamaina ai e le Susuga ia Tuilaepa nisi o tamalii o le ta atunuu o lo o faia le faiva. O le tufono ma le tuualaga i le amiotonu Samoa e faalauiloa so o se mataupu aua le tapuai faafogafoga a Samoa. Ae ua tuumaualaloina i lafoga soona fai a le tamaloa mai pa. Samoa ma lau tapuai faafogafoga, tau lava ina ou faatepa lau tapuai ma lau silafia maimoa Samoa i lenei te auliugalua o le ta polokalame. Ah. O le tautinoga a Papalii i le tamapaua ai le polago. Na o faatasi le tuualaga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le savaliga o itumalo e 51 o le ta atunuu ma le tuualaga a fafo mai o Samoa, na ala ai ona gausia le malosiaga sa ia Tuilaepa ma le Heropipi. Na ala ai ona faiaina ma toilalo o Tuilaepa. Ona o le tufono ma le tuualaga a le paia ma le mamalu o tupu ma tamalii o le ta atunuu o lo o i ai i le faiva o le tufono ma le faiva o le au tusitala ma le au faasalalau. E faalo i ai Papalii i lo latou totoa ma lo latou le fevefe a le tatou tuualaga faatasi. Pei lava o le tala e fai i le aiga Safee, Omai, omai se i o tatou fuli le maa. Se i o tatou fuli le maa ua tele ma lapoa. A lea na fuli faatasi e le tuualaga a tupu ma tamalii i le taleni o le faasalalau ma le tufono Samoa faatasi ma le asaga ma le saviliga ma le sailiga. Malo na alo i ai lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma lona auvaa le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, na musuina ai e le Agaga o le Atua o Sapaota Samoa ina ia o latou suia le faigamalo mai le 40 tausaga na taitai ai e le HLPP lo ta atunuu Samoa. E sili le usitai nai lo le gao ma le pau o le mamoe. Aisea Papalii ua faaupu ai le pau? Leaga o Tuilaepa ma le Vaega, na o latou tuualaga i pau o mamoe, ua e tausami ai, taumamafa ai, ma ai ai Papalii i le Samoa. Talofa e. O ni lafoga e le tatau ona e toe fia faafofoga i ai ma o tatou faalologo i ai Samoa i ni taitai o le ta atunuu e tulai mai ae o latou faia ni lagona ma ni lafoga e le talafeagai i lau tapuai faafogafoga. O le ta polokalame lena Samoa e lou atunuu pele, ua ou manatu ai e toso le ta fala, ia ma le faaiuga o galuega fai o lenei vaiaso. Ia alofagia e le Atua le soifua folau o Samoa ma lau tapuaiga. Ia aulia faatasi e oe ma Papalii le Sapati o muamua mai Samoa. Tatou ifo mo tatou tulivae e ala i lea malumalu ma lea falesa tapuai. Ia aua lava le viiga e momoli i le Atua o Sapaota. Ia saga faapaia ma ia saga faagaganaina ma utupupuina fofoga o le aiga Sa Levi, aua le galuega folafola o le finagalo o le Atua. Faamanuia le Atua ia te oe Samoa mai mauga tetele seia oo lava i se pito itiiti o le ta atunuu mo ta alo ma fanau o Samoa. Faamanuia i le ta faigamalo aemaise foi o le faigamalo a Tutuila ma Manua ma ona taitai ma le paia ma le mamalu o Samoa i lea ituvai o le ta atunuu pele Samoa. Le aiga o Papalii i itu e fia o le kelope, ua faamalo faafetai. Faafetai i lo outou lagolago mai, i lo outou onosaia o se upu ma se tuualaga Papalii e tusa ma le ta polokalame faifaipea i lea vaiaso ma lea vaiaso. O lo outou agalelei ma lo outou lagolagoina o le ta polokalame i ou aao faaali mai, Samoa e le atunuu pele, a ua maua ai avanoa o la outou auauna, se i ou oso ai le vaalele. Se i ou oso ai le vaalele. Ioe. Se i ou oso i le vaalele ae po o fea e ave i ai au i lena vaiaso o muamua mai, ona molimau lea o lau tapuai faafogafoga po o fea se matavao o le a tuualaga mai ai Papalii lenei, le tamapaua ae le polago, aua lava ia le ta polokalame e faifaipea. Mana lau tapuaiga, mana lau faafogafogaaga Samoa i le atunuu pele, ae ola la outou auauna. Papalii, Fio i vaa, Taula mo le lua, ta polokalame e faifaipea o motugaafa faatamapaua ae le polago. Alofa tele mo oe Samoa le atunuu e pele i lou fatu. Soifua ma ia manuia.